Sí, estás a pequeñín. Y es un récord. ¡Ayudar a su equipo! ¡Se me alegra y me... Joder, es increíble. Y que los vi geniales, pero no. Yo soy, y así descubrí el otro día que podía juntar. Es difícil ser Carlos la vida, Carlos esto, Carlos aquello, muchos fans, muchos autógrafos, juntos, separados, juntos, Ay, separados, qué juntos. interesante. ¿Quieres contarlos de...? Creo que no les gustan los pies. ¿Qué les parece? Ponemos letra. ¿Y quién canta? Carlos, por su... Ni lo sueñes, mi voz es más... Sí, pero parece llanto de un... Por lo sabe decir algo más. Oigan, ¿puede...? ¿De qué se ríen, pequeñines? Di. Eso, en fin, siempre preparar sus cunitas. Sí. ¿Por qué es tan fuerte? Canta y conquista, esta es mi canción. ¡Otra vez! ¡No puedo entenderlos! No se acerquen así, que van a asustar.
todo no era tan malo, ¿verdad? Bueno, niños. Todo se ve tan